Sakantikon angni gitalgipa video-na rimchaksona gita kusi ong·a. Sakantikon rimchaksoa. Da·alde anga na·simangna bang·oba bang·pajaoba angni YouTube-ni payment-ko mesokatna gita am·enga. Na·simang niangbo. Ia dakgipa gadangona sokatanina skanggipa anga Nokgipa Isolko mitelna gita kusi ong·a. Nokgipa Isolko mitelbea. Mikkangchiba Isol ia YouTube-ko chalaianio dakchakani aro patiani ong·angkuchina. Aro na·simang sakantikoba mitela. Na·simangni support ka·e angni channel-ko dal·roroatanina aro subscribe-rang ka·e dakchakenganina na·simangkoba mitela. Na·simangnaba Isolni patiani baskachina. Ian angni YouTube-ni payment ong·a. Na·simangnaba mesokatenga. Na·simangba kringe YouTube-o kam ka·angaibo. Gital YouTuber-rang na·simangba man·aigen tangkako. Na·simangba ja·mano man·aigen. Kringe kam ka·aibo, na·simangko chongipa, agangipa aro na·simangko saoba saobarang ga·sujana, namjana, changjana ine jeenaba donga, chonniknaba donga. Indiba na·simang chakchikbo, chakchike kamko ka·bo, unode na·simang payment man·aigen. Gital YouTuber-rangna aganatenga, na·simang dondiknabe, na·simangni YouTube-o kam ka·aniko, na·simang tangkarangko na·simangba man·paaigen. Nikemingna iano tangkarang baitana dongachim. Tangka baita donga iano. Ukode anga na·simangna amount-kode aganatna gita man·jaha, man·jaenga. Maina YouTube-ni rule-o iarangko agana gita beng·ani gimin anga baita tangka amount man·aha, ukode na·simangna aganatjawaha. Indiba iano baita donga. Na·simang chanchichipemingbana hisapaibojo. Iakosan da·alde anga na·simangna aganata aro mesokata, bang·pajaoba ia angni YouTube-ni tangkako na·simangna mesokatpaenga. Sakantikon ia video-ko nisoenganina aro angna support ka·enggipa aro subscribe ka·enggipa sakantikon mitelan baksa iano angni video-koba da·alde dontonga.